Уӕ изӕр хорз, нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ, комкоммӕ эфиры изӕры рад. Мӕ йӕ амондзынӕн ӕз, Къутӕрты Айдӕ. Дзурдзыстӕм ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ темӕйыл. Ныхас уын дӕттын, бацӕттӕ уын кодтам цымыдисаг ӕрмӕг. Рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ цардӕй домы цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ. Раздӕр адӕмӕн ахсджиаг цы уыди, уый ныртӕккӕ ахсджиаг нал у, адӕм тырнынц ног зонындзинӕдтӕм, сӕхи фӕлварынц алыхуызон хъуыддӕгты. Чидӕр йӕ фӕлтӕрддзинад фылдӕр кӕны юридикон кӕнӕ та экономикӕимӕ баст дӕсныйӕдты, иннӕ сахуыр кӕны ахуыргӕнӕгыл, дохтырыл, инженерыл. Уӕдӕ ис йӕ цард спортимӕ чи сбӕтты, ахӕм адӕм дӕр. Ирыстоны уӕлдай бирӕ сты. Сӕ нӕмттӕ хъуыстгонд сты ӕгас дунейыл дӕр. Уыимӕ ма сын арӕзт цӕуы алы мадзӕлттӕ дӕр. Зӕгъӕм, нӕ республикӕйы рӕджы байгом сты ног ахуыргӕнӕндӕттӕ. Уыдоны хсӕн сты Мӕздӕджы ног скъола, Дзӕуджыхъӕуы гимнази «Диалог» ӕмӕ футболон академи «Алани». Куыд кусынц, стӕй цы ахъаз сты нӕ республикӕйӕн, уый тыххӕй аныхас кӕндзыстӕм нӕ уазджытимӕ. Нӕ студимӕ мах абон ӕрбахуыдтам гимнази «Диалог»-ы ахуыргӕнӕг Меладзе Мадинӕйы, Веселый скъолайы директор Дзӕбойты Фатимӕйы, Мӕздӕджы минӕвӕртты ӕмбырды депутат Бӕзыты Ларисӕ ӕмӕ футболон академи «Алани»-йы ахуыргӕнӕг Зӕнджиаты Миленӕйы. Уый зӕр хорз, бузныг абон ӕм кӕй саккаг кодтат, уый тыххӕй. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон хабар ног ахуыргӕнӕндӕттӕ гом кӕнынц, сывӕллӕттӕн ног фадӕттӕ, хъӕугӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ мӕ фӕнды сымахӕй райдайын. Мӕздӕгӕй нӕм ссыдыстут, мӕм тынг ӕхсызгон у уыцы хабар. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма нӕ бӕлвырддӕр радзурут, мӕнӕ цы ног скъола арӕзт ӕрцыди, уый тыххӕй. Уый сӕр хорз уе ппӕтӕн дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ нӕ паддзахады президент цы уынаффӕ рахаста, уымӕ дыккаг сменӕ куыд нӕуал уа, майский указы кӕй хонынц, уыдонмӕ гӕсгӕ Мӕздӕджы районы арӕзт ӕрцыди ног скъола 500 сывӕллонӕн. Уыцы скъола мӕнӕ дыууӕ бон байгом кӕндзысты, мӕ куы байгом кӕной, уӕд рӕхджы нӕ зӕрды ис мӕ ӕнӕхъӕн районы дӕр дыккаг сменӕ кӕй нӕуал уыдзӕнис. Ӕртӕккӕ нӕм ахӕм кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис ахӕм зындзинӕдтӕ. Нырма нӕм цыппар скъолайы скъоладзаутӕ цӕуынц, райдиан къласы скъоладзаутӕ цӕуынц дыккаг сменӕмӕ. Фӕлӕ рӕхджы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыцы фарста лыггонд ӕрцӕудзӕнис. Скъола, цы скъола байгом кӕндзыстӕм, уый у диссаджы скъола, афтӕ зӕгъӕм, ног домӕнтӕм гӕсгӕ цалцӕггонд, йӕ кълӕстӕ чи сдон сты райдзаст, алы ног технологитӕй ифтонггонд сты ног технологитӕй. Ис дзы диссаджы спортивон зал, ис дзы футболон фӕз, ис дзы баскетбол ӕмӕ волейболон фӕзтӕ, ис дзы тренажертӕ. Мӕхӕдӕг уыцы скъоламӕ мӕхӕдӕг дӕр бацымыдис дӕн. Мӕхӕдӕг ма скъоладзау куы ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ахӕм скъолайы ахуыр кӕн, уый у амонд, ӕвӕццӕгӕн ӕй афтӕ зӕгъӕм, нӕ? Стӕй мӕ зӕгъын фӕнды, мӕ фӕстаг 18 азы йӕ иу фыццаг скъола ног кӕй байгом кодтой нӕ районы, уый. Уый ма мӕ зӕгъын фӕнды, мӕ фӕстаг 34 азы Мӕздӕджы районмӕ уӕлдай цӕстдард кӕй цӕуы нӕ хицауадӕй, уый дӕр мӕ уый у тынг ӕхсызгон. Ома, ног скъола байгом хъуамӕ байгом кӕнат, фӕлӕ ма мӕ зӕгъын фӕнды уый дӕр, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ цӕмӕйдӕр хицӕн кӕны ӕрмӕст йӕ уавӕртӕй. Ӕрмӕст йӕ уавӕртӕй нӕ, фӕлӕ дзы мӕнӕ гыццыл хъыгдард сывӕллӕттӕ чи, уыдонӕн дӕр ис. хъыгдард кӕмӕн у? Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕн дӕр дзы ис уавӕртӕ. Ис дзы, мӕнӕ доступная среда кӕй хонынц, йӕ ахӕм уавӕр дӕр. Ис дзы лифт, ис дзы библиотекӕ, кӕцыйы кӕцы дихгонд у цалдӕр хайыл ӕмӕ дзы гӕнӕн ис ӕмӕ алы хуызы мадзӕлттӕй сывӕллӕтты пайда кӕной уыцы библиотекӕйы дӕр. Ома мӕнӕ ӕнӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты кой скодтай, ома нӕм ӕрӕджы байгом и гимназ «Диалог» дӕр, ма кӕд гӕнӕн ис, уый тыххӕй дӕр ма нын дӕ хорзӕхӕй, уым дӕр ахӕм уавӕртӕ куы и. О, гимназ «Диалог» дӕр йӕ бынат ссардта кӕдӕй-уӕдӕй ӕмӕ у республикӕйы стыр скъола. Ахуыр дзы кӕны ныронг 1200 сывӕллоны. Уымӕ гӕсгӕ дзы арӕзт ӕрцыдис тынг хорз мадзӕлттӕ. Фыццаджыдӕр мӕ зӕгъын фӕнды, ӕмӕ дзы ис ахуыргӕнӕн кълӕстӕ, кӕцы ифтонг ӕрцыдысты рӕстӕджы фӕстаг домӕнтӕм гӕсгӕ. Зӕгъӕм, ис дзы ӕнӕхъӕн лабораторитӕ хими, физикӕ, информатикӕ. Уыимӕ ма дзы байгом ис IT-клуб. Ӕмӕ уыцы IT-клубы ис цалдӕр несколько направлений уырыссагауӕй зӕгъон. О, уымӕ гӕсгӕ дзы сывӕллӕттӕ ӕрмӕстдӕр гимназы чи ахуыр кӕны, уыцы сывӕллӕттӕ нӕ архайдзысты, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы сӕ бон у ӕрбацӕуын ӕмӕ бакусын. Ома, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕнӕ спортивон мадзӕлттӕй дӕр нӕй гӕнӕн. Ӕмӕ уый тыххӕй дӕр зӕгъӕм, ӕрӕджы нӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Ирыстоны уый тынг ӕхсызгон хабар, уый дӕр ма мӕнӕн байгом и мӕнӕ футболон академи дӕр Алани. Уый зӕр хорз. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, футбол махмӕ у тынг ахсджиаг ӕмӕ сывӕллӕттӕ ныр дӕр ма тырнынц. Фесты уже туртӕ иуылдӕр гом кӕй кодтам, уыдон, фӕлӕ ма сывӕллӕтты уӕддӕр тынг фӕнды мӕ бахауой нӕхи академимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг-тынг ахсджиаг у уыцы спорт миниуӕг. Махмӕ байгом и академи, уый нӕ сывӕллӕттӕн уыдзӕни тынг Ӕхсызгон хабар у, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕугӕ. Хъӕугӕ у. Мӕздӕджы районмӕ фӕнды раздахын фӕстӕмӕ, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Куыд зонӕм, афтӕмӕй Мӕздӕджы районы уӕддӕр ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй цы скъола байгом, уым дӕр уыдзӕн ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ дӕр ӕмӕ ис, чи дзы куса, уый, ома мӕхӕдӕг фӕдӕн ирон филологимӕ зонын, куыд у, уый дзырдтой нӕм-иу рацӕут, ома мын ахӕм гӕнӕнтӕ нын ис, зӕгъгӕ, мӕ мӕ фӕнды базонын. Махмӕ ӕххӕст алы скъолайы дӕр ныййарджытӕ ныртӕккӕ ӕвзаргӕ кӕнынц. Ирон ӕвзаг кӕй фӕнды ахуыр кӕнын, ныййарджытӕ ӕвзарынц, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ къордтӕ саразынц. Чидӕр цӕуы куыд мадӕлон ӕвзаг ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ, къласы мидӕг, иннӕтӕ та цӕуынц уырыссаг ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ. Ӕмӕ алы скъолайы дӕр ис ахӕм гӕнӕнтӕ, ӕмӕ кӕй фӕнды, уыдонӕн ахуыргӕнджытӕ дӕр ис. Сахӕттӕ фӕкъаддӕр сты, мӕнӕ ацы ӕгъдау куы бакодтой скъолаты программӕты ӕмӕ ӕвзаргӕ куы рцыдис мадӕлон ӕвзаг, уӕдӕй нырмӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ахуыргӕнджытӕ баззадысты ӕмӕ кусынц. Ис сын районы методикон иугонд, ӕмӕ уыцы иугонды ӕмбырд вӕййынц, кӕрӕдзимӕ цӕуынц уроктӕм. Мӕнӕ Мӕздӕджы районы Стыр Ныхасы, Иры Стыр Ныхасы хайад ис, ӕмӕ сын уый йӕ цӕст тынг дӕр, мӕнӕ Фатимӕ у ирон ӕвзаджы бахъахъхъӕн ӕмӕ популяризаци кӕныны комитеты сӕрдар районы. Ӕмӕ арӕх ӕмбырд вӕййынц уым дӕр ирон адӕм уӕддӕр ӕнгомдӕр куыд кӕной, афтӕ. Гъер ис нӕм бирӕ амалхъом адӕм, кӕцытӕ зӕрдиагӕй ӕххуыс кӕнынц, цӕмӕй кӕстӕртӕ дӕр ахуыр кӕной ирон ӕвзаг, цӕмӕй ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕн дӕр сӕ уавӕртӕ хуыздӕр уой ӕмӕ скъолаты кӕмдӕриддӕр ис ирон ӕвзаг, уым скодтой ирон ӕвзаджы кабинеттӕ. Кабинеттӕ дӕр цалцӕггонд цӕуынц куыд домӕнтӕм гӕсгӕ, Стӕй, кӕд дзы бирӕ скъоладзаутӕ нӕ ахуыр кӕны, уӕддӕр домӕнтӕм гӕсгӕ кабинеттӕ арӕзт цӕуынц афтид скъолайы фӕрӕзтӕй нӕй, фӕлӕ ныййарджытӕ, стӕй амалхъом адӕмы фӕрцы. Гъер мӕнӕ ис нӕм нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджыты къорд, Гусаты Фридон сӕ сӕргълӕууӕг, ӕмӕ уыдон алы скъолатыл дӕр зилынц ӕмӕ кӕцы кабинет, кӕцы ахуыргӕнӕг цы цӕмӕй хъуагдзинад ӕййафы, уыдон ӕххӕст кӕнынц. Ӕмӕ рад ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕр феххуыс кӕнынц, кӕмдӕр та чингуытӕ ирон литературӕ балхӕнынц, алыхуызон ӕрмӕг. Стӕй нӕм вӕййы Ӕмткӕй райсгӕ мын ацы аз нӕм нӕ уыди ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон дӕр ӕмӕ бирӕ ахӕм хабӕрттӕ не рцыдысты пандемийы аххосӕй. Фӕлӕ уӕддӕр нӕм дзӕбӕх архайынц ахӕм алыхуызон хъуыддӕгтӕ кӕнынмӕ, иумӕйагӕй архайынмӕ. Фарон байгом кодтам нысан горӕты астӕу. Мӕздӕджы 1784 азы, 64 азы уыд ӕрцыди арӕзт фыццаг ирон скъола. Ӕмӕ ёй нысан сывӕрдтам ӕмӕ йӕм ныр алчидӕр ӕй зоны, Мӕздӕджы кӕй уыди фыццаг ирон скъола, уый. Музейы дӕр ын ис хицӕн экспозици нӕхи музейы. Ӕмӕ ёй мах нымайӕм стыр хъуыддагыл. Гъер мӕнӕ нӕ Ирыстонмӕ уарзондзинад цӕмӕй уа сывӕллӕттӕ рӕзгӕ фӕлтӕртӕм, ну, кӕсынц телевизоры дӕр, алы рӕтты дӕр техникон фӕрӕзты фӕрцы, стӕй ӕнӕуый дӕр ныййарджытӕ сывӕллӕтты аласынц, ӕнӕхъӕн бинонтӕй ацӕуынц фӕсарӕнтӕм ӕмӕ кӕмдӕр бирӕ рӕсугъд рӕттӕ фенынц. Ӕмӕ махмӕ мӕнӕ гъер нӕ уый дӕр раджы байгом и ФОК физкультурно-оздоровительный комплекс ӕмӕ дзы уым райгом ис туризмы хайад. Ӕмӕ дзы ис профессионалон гид ӕмӕ рамбырд кӕнынц адӕм ӕмӕ ацӕуынц экскурситы мӕнӕ Ирыстоны кӕмтты Ирыстоныл, цӕмӕй хуыздӕр зонгӕ кӕной Мӕздӕджы рӕзгӕ фӕсивӕд Ирыстоны зӕххимӕ ӕмӕ бирӕ бауарзой уый тыххӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон хабар. Мӕ уӕд куыд базыдтам ныртӕккӕ иууылдӕр, афтӕмӕй Мӕздӕджы районы спортивон комплекстӕ дӕр ис, алцыдӕр дзы ис, гом дӕр кӕнынц. Ӕмӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй нӕ мӕнӕ нӕ режиссертӕ дӕр нӕ равдисой, мӕнӕ футболон академи уыди нӕ сфӕлдыстадон къордмӕ цы базыдтой, цы федтой, уый дӕр равдисӕм, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Ирыстонӕн ӕмӕ Уӕрӕсейӕн фидӕны чемпионтӕ хъомыл кӕнын. Ахӕм нысан ӕвӕрд ӕрцыди футболон академи Аланийы кусджыты ӕмӕ ахуырдзауты раз. Сывӕллӕтты профессионалон скъола уымӕй размӕ нӕ республикӕйы никуыма уыд. Ӕмӕ йӕ куы байгом кодтой, уӕд ӕй ахадгӕ цауыл банымадтой нӕ бӕстӕйы футболы эксперттӕ дӕр. Спортивон артдзӕст сарӕзтой ӕнӕбюджетон ӕхцатӕй, баххуыс дзы кодтой инвестортӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй йыл схардз кодтой 205 милуан сомы. Афтӕмӕй, нырма ӕппӕт куыстытӕ нӕма фесты. Фидӕны ма дзы хъуамӕ фӕзына воркауты ӕмӕ ног футболон фӕзтӕ. Куыддӕр загътой Ирыстоны уыдзӕни академи, афтӕ сразу дӕр арвыстой алы хъӕумӕ, алы горӕтмӕ дӕр нӕ республикӕйы мидӕг цы скъолатӕ ис, именно мӕнӕ футболӕй чи арӕхсы, уыдонмӕ арвыстой писмо, цӕмӕй сӕ сывӕллӕтты ӕрбарвитой ӕмӕ дзы уыдзӕни ӕвзӕрст хуыздӕр чи йӕхи равдиса, уыдон уыдзысты академийы. Бӕстыхайы нӕ цӕст ӕрцахста дыууӕ футболон фӕзы трибунӕтимӕ, цъӕхфӕлысты бынӕттӕ, стӕй машинӕты лӕууӕндӕттӕ. Куыд нын радзырдтой, афтӕмӕй дзы ахуыр кӕны 100 ӕвзонг футболисттӕй фылдӕр, сты нӕ республикӕйы алы районтӕй. Цӕмӕй академийы ахуырдзаутӕ суой, уый тыххӕй ацыдысты карз ӕвзӕрстытӕ. Академи мӕхи дзӕбӕх ӕнкъарын, алцыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Куыд нын, куыд нын дӕттынц хӕринаг, куыд дарынц махимӕ сӕхи, уый дӕр нын цӕуы. Алцыдӕр нормально. Мӕн фӕнды фылдӕр бахауын нӕхи Аланимӕ. Академийы сӕйраг тренер Владимир Ракуновы ныхӕстӕм гӕсгӕ конкурс сарӕзтой тренерты хсӕн дӕр. Снысан кодтой тренировкӕты фӕтк ӕмӕ бакуыстой ахуырадон программӕтыл. Ныридӕгӕн сывӕллӕттимӕ кусынц 12 адӕймаджы. Бирӕтӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнынмӕ ацыдысты Мӕскуымӕ. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ хъусой хистӕрмӕ, скъолайы дзӕбӕх куыд ахуыр кӕной, академийы мидӕг кӕрӕдзийы куыд ӕмбарой, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс куыд кӕной ӕмӕ хистӕрӕй кӕстӕр къордмӕ. Ӕмӕ ахӕм домӕнтӕ сӕм ис. Астӕуккаг ахуырад райсыны хъуыддаг академийы хъомылгӕнинӕгтӕн вазыгджын хъуыддаг у. Лӕппутӕ цӕуынц ӕвддӕсӕм скъоламӕ. Алы райсом дӕр сӕ уырдӕм ласы автобус. Ис сын, фӕсуроктӕ кӕм ахуыр кӕнынц, ахӕм кабинеттӕ дӕр. Авд сахатыл сыстӕм, скъоламӕ ацӕуӕм. Скъолайы куы рбацӕуӕм, уӕд нын вӕййы обед, стӕй тренировкӕ скӕнӕм. Ис ма нын улӕфӕн уат дӕр, уым мах нӕ рӕстӕг хорзмӕ хъӕлдзӕг арвитӕм. Стӕй фынӕй. Ныртӕккӕ футболистты цӕттӕ кӕнынц ерыстӕм. Турниртӕ райдайдзысты иннӕ аз. Тренерты бӕллиц у, цӕмӕй академийы ахуырдзаутӕ суой нӕхи футболон клуб Алани хъазджытӕ ӕмӕ сӕ уырны, фидӕны чемпионтӕ кӕй схъомыл кӕндзысты, уый. Аслӕмырзаты Азӕмӕт, Байцаты Мурат, Саулохты Лана, телекомпания Осетия Ирыстон. Ног футболон академи, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъоладзаутӕн дӕр футболӕй хъазын кӕй фӕнды, уыдонӕн дӕр тынг ахсджиаг хабар у. Ӕмӕ мӕ фӕнды базонын уӕддӕр, ныртӕккӕ нӕ республикӕйы, ома ис бирӕ мӕнӕ социалон объекттӕ дӕр, мӕнӕ кусӕн хъӕуы уыдон. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ спортмӕ дӕр не ргом хъуамӕ аздахӕм. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ уӕддӕр мӕ фӕнды базонын, футбол ныртӕккӕ махӕн ахсджиаг у? Мӕнмӕ гӕсгӕ у, кӕд сывӕллӕттӕн байгом кодтой академи, уӕд у ахсджиаг ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рагӕй-раджы дӕр футбол уыдис, у ӕмӕ уыдзӕн махмӕ ӕппӕты уарзондӕр спорты хуыз. Ӕмӕ сывӕллӕттӕн ныртӕккӕ уыдзӕни уыцы уавӕртӕ ӕмӕ суой сӕ хуыздӕртӕй хуыздӕр ӕмӕ суой сӕ спорты мидӕг ӕмӕ схизой бӕрзӕндтӕм. Уыцы уавӕртӕ сын и. Фӕнды ма мӕ базонын, уӕддӕр ӕвзӕрстытӕ куы цыдысты, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ сӕвзӕрста Терманы сабиты ом ӕрбацыдысты уыдон? Нӕ республикӕйы ис ӕртӕ скъолайы. Барс, Юность, Спартак. Ӕмӕ ӕвзӕрстыты куы цыдысты, уӕд ӕвзӕрстой сӕ хуыздӕрты. Мӕ лӕппутӕм тынг сӕ хъарумӕ гӕсгӕ, сӕ хъарумӕ гӕсгӕ тырныдтой уымӕн, ӕмӕ ма ноджы фылдӕр равдисой сӕхи. Ӕмӕ уыцы конкуренцион Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ сын зын уыди равзарын, нӕ кӕмӕйдӕртӕй. Равзарын. Йӕ уӕддӕр мӕм кӕсы, махмӕ бахаудтой, нӕма иуылдӕр нӕ. Уыдзӕни ма ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ ма сывӕллӕттӕ чи нӕ бахауди лӕппутӕ, уыдонӕн дӕр ма уыдзӕни уыцы уавӕрмӕ нӕм бахауой. Милена, ма ды куыд хъомылгӕнӕг, афтӕ уӕддӕр дӕумӕ гӕсгӕ хуымӕтӕг скъоладзаутӕ дӕр сӕ ис схонӕн, фӕлӕ уӕддӕр сты спортмӕ здӕхт. Цӕмӕй хицӕн кӕнынц, зӕгъӕм, мӕнӕ хуымӕтӕг скъоладзаутӕ, мӕнӕ скъолайы чи вӕййы? Мӕнӕ футболимӕ баст чи нӕу, спортимӕ баст чи нӕу, цӕмӕй хицӕн кӕндзысты росы сабитӕй, ды куыд хъомылгӕнӕг, афтӕ? Ну, мӕнмӕ куыд кӕсы, уӕд ахӕм уавӕртӕ нӕм и ныртӕккӕ нӕ академийы, ӕмӕ сын ис уыцы уавӕртӕ, ӕмӕ цӕуой. Фадат сын ис, Фадат сын и, о, ӕмӕ суой хуыздӕрӕй хуыздӕртӕ. Хсызгон мын у, тынг хсызгон мын у, уӕддӕр сабитӕ хъуамӕ ахуыр дӕр хорз у, фӕлӕ уӕддӕр спорты здӕм дӕр хъуамӕ се ргом здахой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Сымахмӕ гӕсгӕ уӕддӕр цӕмӕй хицӕн кӕндзӕни, гъер зӕгъӕм, мӕнӕ уыцы скъола, мӕнӕ нӕхи скъола Европӕйы цы зындгонд футболон скъолатӕй, уыдонӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕппындӕр ницӕмӕй. Мах академи у ныртӕккӕ алцӕмӕй дӕр ӕххӕст ӕмӕ хъомӕ ма уа уыцы ӕвзӕрдзинад дзы хъуамӕ ма уа. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Уый дӕумӕ гӕсгӕ афтӕ. Ларисӕ, дӕумӕ гӕсгӕ та куыд хъуыды кӕныс? Футбол махмӕ ныры онг уыдис хъазт, фӕлӕ дунейы та рагӕй-рӕгмӕ дӕр у профессионалон футбол. Ӕмӕ гъер махмӕ кӕй райдыдтой академи ахуыр кӕнын сывӕллӕттӕ, лӕппутӕ, Уый у, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг къахдзӕф, цӕмӕй махмӕ дӕр профессионалон футболисттӕ фӕзына. Ис нӕм тынг хорз футболисттӕ, ис, фӕлӕ уӕддӕр уыдон сты иугӕйттӕ ӕмӕ мӕнӕ афтӕ ӕнӕхъӕн командӕ куыд уа профессионалон хуызы, уымӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг ахсджиаг фӕрӕз у футболы академи. Бузныг. Хъӕумӕ тырнӕм мах дӕр. Бузныг. Уӕдӕ мах дарддӕр нӕ равдыст ахӕццӕ кӕндзыстӕм мӕнӕ цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Мах дарддӕр нӕ равдыст хӕццӕ кӕнӕм. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон махӕн нӕ студийы кӕй сты, зӕгъӕн ис, ӕмӕ уӕддӕр зындгонд ахуыргӕнджытӕ куыд зоны, афтӕмӕй уӕ алчидӕр, мӕнӕ чи нӕм ӕрбадзырдон сты ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ. Уыимӕ ма кӕнут ӕхсӕнадон куыст дӕр, мӕм тынг ӕхсызгон у. Фӕнды ма мӕ мӕнӕ диалогы тыххӕй нӕ дарддӕр нӕ ныхас адарддӕр кӕнын. Мадинӕ, куыд зонын, афтӕмӕй диалог уӕддӕр егъау стыр ахуыргӕнӕндон у ӕмӕ мӕ фӕнды базонын, уым та ирон ӕвзагимӕ куыд цӕуынц хабӕрттӕ? Нӕ хабӕрттӕ ирон ӕвзагимӕ цӕуынц тынг хорз. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ махмӕ ис полилингвалон къластӕ кӕй хонынц, ахӕм кълӕстӕ. Уым ахуыр арӕзт цӕуы ирон ӕвзагӕй. Ис дзы, ӕвзӕр чи зоны ирон ӕвзаг, ахӕм къордтӕ, иннӕтӕ та ирон ӕвзаг хорз чи зоны, ахӕм сывӕллӕттӕ сты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ программӕ дӕр арӕзт цӕуы афтӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ не владеющийтӕ кӕй хонӕм, уыдонӕн ис сӕхи программӕ, ӕмӕ иронау хорз чи зоны сывӕллӕттӕй, уыдонӕн та ис сӕхи программӕ. Уым цӕуынц литературӕ дӕр, ӕвзаг дӕр ӕмӕ тынг тырнынц фылдӕр базонынмӕ. Уыимӕ ма IT-куб, зӕгъгӕ, О, ахӕм программӕ. Германы чи нӕ зоны, уымӕн мӕ бамбарын кӕд хорзӕхӕй, Мадинӕ, уый та цы у? IT-куб арӕзт ӕрцыди мӕнӕ федералон программӕ «Цифровая образовательная среда» националон проект ахуырады. Уымӕ гӕсгӕ дзы арӕзт цӕуы мӕнӕ рӕстӕджы фӕстаг домӕнтӕм, все, что касается цифровых технологий, уымӕ гӕсгӕ дзы ис направленитӕ, зӕгъӕм, афтӕ. Ӕмӕ уыдонмӕ уыцы направленитӕм гӕсгӕ дзы ахуыр кӕн сывӕллӕтты ӕмбырдгонд сты къордтӕм гӕсгӕ, сӕ зӕрдӕ фылдӕр, сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цы цӕуы, уымӕ гӕсгӕ. Зӕгъӕм, робототехникӕ. Уым сывӕллӕттӕ архайынц, мӕнӕ ныры рӕстӕг цы уынынц, зӕгъӕм, телеуынады, нӕ, мӕнӕ уыцы ӕнахуыр роботтӕ, уыдоны фезмӕлд ӕмӕ афтӕ дарддӕр, уыдон компьютертӕм гӕсгӕ куыд цӕуынц программирован куыд сӕ программировать кӕнынц, афтӕ сӕхӕдӕг дӕр архайынц аразын сӕхӕдӕг роботтӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ программировать кӕнынц. Мӕн ӕрдӕбон роботты кой скодтай, ӕмӕ хорз уаид, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр куы фениккой, гимнази «Диалог»-ы цавӕр уавӕртӕ-иу ис? Фенӕм ма йӕ. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд мӕнӕ кӕсӕм ма йӕ фенӕм, цавӕр уавӕртӕ дзы куыд нӕм, афтӕмӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр Битарты Вячеслав уыди уыцы бон. Мадинӕ, куыд цыдысты уыцы бон ма ӕрхъуыды кӕ, дӕхӕдӕг ӕнӕмӕнгӕй уыдаис ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд? О, нӕ ахуырады сӕргълӕууӕг Икъаты Беллӕ Бирӕ уазджытӕ уӕм уыди? Тынг бирӕ уазджытӕ нӕм уыди. Райдайӕм нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй, уӕдӕ наукӕ ӕмӕ ахуырады министрады сӕргълӕууӕг дӕр. Уый фӕстӕ дзы уыдис Стыр Ныхасы сӕргълӕууӕг ӕмӕ афтӕ дарддӕр уӕдӕ уым уыди депутаттӕ. Нӕ республикӕйы парламенты ӕмӕ Уӕрӕсейы. Афтӕмӕй тынг ӕхсызгон бон уыдис махӕн, ӕнӕхъӕн республикӕйӕн, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕмӕ ахӕм скъола байгом ис нӕ республикӕйы. Ӕмӕ мӕнӕ робототехникӕйы кой скодта, ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тӕккӕ бацыдысты уыцы къласмӕ. О, мӕнӕ ацы къласмӕ ӕрбацыдысты. Куыд сарӕхсысты сывӕллӕттӕ? Ӕвӕццӕгӕн сӕ хорз ахуыргӕнджытӕ ис, нӕ? О, тынг Мӕнӕ ай та у нӕ хӕрӕндон. Стыр егъау хӕрӕндон. Стыр егъау, уымӕн ӕмӕ дзы тынг бирӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕны. Ӕмӕ мӕнӕ Алы уавӕртӕ дӕр дзы ис, куыд уын, афтӕмӕй. Хуыйгӕ дӕр дзы кӕнынц, куыд бамбӕрстон, Хуыйгӕ дӕр дзы кӕнынц, о, чызджытӕн амонынц, хуыйын куыд хъӕуы, мӕнӕ советон, советон рӕстӕг домоводство цы хуыдтой, ахӕм кълӕстӕ дзы ис, лӕппутӕ, мӕнӕ ай та нӕ IT-куб. Мӕн ӕрдӕбон кӕй кой кодтам, уыцы IT-куб, кӕй кой кодтам, о. Ӕппӕт уавӕртӕ дӕр дзы ис, IT-куб, зӕгъгӕ. Ис, цӕмӕй сывӕллӕттӕ зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуой, тынг хорз ахуыргӕнджытӕ дзы ис, сывӕллӕттӕм тынг сӕ хъус дарынц. Мӕ уымӕ гӕсгӕ тынг мӕнӕ ай та нӕ шахматтӕй кӕм хъазынц, ахӕм бынат кӕм хъазынц, уырдӕм дӕр сывӕллӕттӕ цингӕнгӕйӕ алы бон нӕ уый фӕрсынц. Кӕд уыдзысты Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ фылдӕр ахуырадон куысты дӕр уыйас нӕ, фӕлӕ фылдӕр ӕвӕццӕгӕн шахматтӕй кӕм ахъазай, уый се ргом уырдӕм здахынц. О, зӕгъын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ скъола у ӕнӕхъӕн бон сывӕллӕттӕ уым вӕййынц, нӕ? Фыццаг къласӕй цыппӕрӕм къласмӕ. Райсомӕй ӕрбацӕуынц ӕмӕ изӕры ацӕуынц. Уымӕ гӕсгӕ нӕ бон у дыууӕ хайыл дих. Фыццаг хай райсомӕй сӕм вӕййы ахуырадон уроктӕ. Уый фӕстӕ сӕм вӕййы дыккаг хайы, зӕгъӕм, мӕнӕ шахмӕттӕ. Уый фӕстӕ ацӕуынц ирон кафджыты къордмӕ, сӕ хӕдзармӕ куыст скӕнынц ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ ма куыд зонын, афтӕмӕй дзы ис аивадон, ома театралон къабазимӕ баст дӕр, нӕ? Уый тыххӕй дӕр ма Мелкаты Замира уыцы къорд уыцы къорды кусы. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй тынг рагӕй кусы, о, ӕнтыстджынӕй. Сывӕллӕттӕ тынг фенхъӕлмӕ кӕсынц, ахуыр фӕкӕнынц цыбыр скъуыддзӕгтӕ ӕмӕ февӕрынц спектакльтӕ. Уыдон ахуыры кӕрон мах равдисӕм нӕ концерты. Кӕм уым ӕрмӕстдӕр архайынц нӕ скъолайы ахуырдзаутӕ уыцы концерты, аразгӕ дӕр ӕй кӕнынц сӕхӕдӕг, афтӕмӕй. Мермана, куы зӕгъӕм, цавӕр нырма цыбыр рӕстӕджы дӕргъы кусы, куыд барӕм, афтӕмӕй, фӕлӕ уӕддӕр цавӕрдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕд мыййаг сцыбӕл кодтат скъоладзауты тынгдӕр ахуырадон процессмӕ дӕр? Ер нӕ къухы сывӕллӕттӕ ӕнӕхъӕн бон нӕ къухы кӕй вӕййынц, уымӕ гӕсгӕ махӕн, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ скъолатӕй ӕнцондӕр у кусын. Уымӕн ӕмӕ сӕ уынӕм, чи йӕ зӕрдӕ цӕмӕ дары. Мӕ уымӕ гӕсгӕ семӕ фылдӕр хъусдард сӕм цӕуы. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый хорз у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мадинӕ раппӕлыди. Чи цӕмӕ арӕхсы, уымӕ гӕсгӕ. О, чи цӕмӕ арӕхсы, уымӕ гӕсгӕ. Алы скъолайы дӕр Мадинӕ раппӕлыди, IT клубӕй зӕгъон ӕз дӕр нӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, махмӕ дӕр цӕмӕй раппӕлӕм, уый ис Мадинӕ. Ӕмӕ уӕдӕ райдайӕм, кӕмӕ цы и. Мах ацы аз фароны ма ацы аз зынӕм дӕр скъолайы, кӕцыты ис мӕнӕ цифровая образовательная среда федералон программӕмӕ гӕсгӕ точка роста ӕмӕ уже дӕ скъолайы уыцы цифровая образование точка роста-тӕ ис ӕмӕ махмӕ дӕр ис роботтӕ, махмӕ дӕр ис дронтӕ, махмӕ дӕр ис диссаджы цыдӕр уавӕртӕ сывӕллӕттӕн. Уӕдӕ шахмӕтты кой куы скодтай, уӕд та мӕ бон зӕгъын ӕнӕ зӕгъын нӕу, махмӕ дӕр ис клубтӕ алы скъолайы дӕр, кӕцытӕ хуыйнынц шахмӕттӕм гӕсгӕ кӕм ахуыр кӕнынц, ахӕм клубтӕ «Успех каждого ребенка». Уыдон дӕр нӕм сты. Мах дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сымахӕй о бирӕ дӕлдӕр нӕ лӕууӕм, фӕлӕ нын ӕхсызгон у, сымах махӕй рӕвдздӕр кӕй стут, уый. Гӕнӕнтӕ парахатдӕр сты, зынгӕ парахатдӕр. Мӕнӕ нӕм сабиты технопарк Кванториум байгом кодтой къуыри раздӕр. Гъемӕ уой махӕн ахӕм ӕхсызгон у, бирӕ дзы абон дӕр бакастӕн ӕмӕ хӕйттӕй архайынц алы квантумы дӕр ӕмӕ тынг цымыдисӕй цӕуынц. Ис уавӕртӕ рӕзынц. Уавӕртӕ, диссаджы уавӕртӕ. Гъер уыди нӕм уазӕгуаты Къомайты Руслан, конструктор чи у, уый, нӕ зындгонд конструктор. Ӕмӕ загъта, 10 азы фӕстӕ, дам, мын гъер ныййарджытӕ чи сты, уыдон, дам, ӕй зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, цавӕр дӕсниӕдтӕ нӕм фӕзындзӕнис, уый. Ӕмӕ нӕ сабитӕ, ныры сабитӕ цавӕр дӕсниад ӕвзардзысты, мӕ куыд ӕвзардзысты, уый, дам, мах ӕртӕккӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕма кӕнӕм. Афтӕ тагъд, дам, ивы цард ӕмӕ царды фӕрӕзтӕ гӕнӕнтӕ афтӕ тагъд рӕзынц. Ӕмӕ цӕмӕй мах дӕр фӕстейы ма баззайӕм, мӕнӕ провинци куыд фӕзӕгъынц, нӕ, ӕмӕ ацы технологиты фӕрцы хъуамӕ мах дӕр ӕппӕт дунеимӕ ӕмдзу кӕнӕм. Фӕлӕ ӕмдзугӕнгӕйӕ нӕхимӕ цы диссӕгтӕ и, цы нӕ историйы, рагон историйы райрӕзты цы диссаджы хӕзнатӕ нӕ къухы бафтыдысты, баззадысты нӕ фыдӕлтӕй, уыдонӕй дӕр куыд ницы фесафӕм, афтӕ. Ӕрмӕст нӕ сабитӕ уыцы наукон куыст нӕ кӕндзысты, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ афтӕ Битарты Вячеслав дӕр сын афтӕ бабар кодта ахуыргӕнджытӕн. Скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ фӕсурокты ахуыргӕнджытӕ хъуамӕ бӕлвырд хӕстӕг кусой кӕрӕдзиимӕ. Ӕмӕ сывӕллон хъуамӕ ӕмбара, абон математикӕйӕ цы рацыди, уый фӕстӕ йӕ фӕсурокты мӕнӕ ам кванториумы уой федта, стӕй та уӕд уынгмӕ ацыди кӕнӕ та куыстуатмӕ акодтой ӕмӕ йын йӕ уым бацамыдтой, мын ам бахъӕудзысты уыцы зонындзинӕдтӕ. Махӕй ахуыргӕнджытӕ хонӕм мотиваци уырыссагау, нӕ, фӕлӕ хъуамӕ сывӕллон ӕмбара, цӕмӕй хъӕуы ацы ахуырад уой. Кӕрӕдзи фарсмӕ цӕуынц, куыд фӕсауын, афтӕ фидар бастдзинадӕй цӕуынц ахуырад, наукӕ ӕмӕ нӕ практикӕ кӕй хонӕм, нӕ, уыдон хъуамӕ уой тынг хӕстӕг. Ӕмӕ мӕнӕ уый хорз у, ахуыргӕнӕн гӕнӕнтӕ райрӕзтысты уый. Фӕлӕ ма нӕ куыстуӕтты фӕрӕзтӕ дӕр куы райрӕзиккой, уӕд ӕй нӕ сабитӕ гъер тынг хорз сабитӕ нӕм рӕзы. Махмӕ Ирыстоны тынг зондджын сывӕллӕттӕ. Ӕз алы ран дӕр куыстон, Калининградӕй мӕнӕ Ермӕздӕджы онг. Ӕмӕ йӕ зонын, махмӕ тынг хорз сывӕллӕттӕй, уымӕн ӕмӕ нӕ ныййарджыты тынг фӕфӕнды, цӕмӕй йӕ сывӕллон ахуыры размӕ рацӕуа. Ӕмӕ кӕм цы прогрессивон хъуыддаг и, уырдӕм нӕ сывӕллӕтты фервитӕм. Ӕмӕ хъыгагӕн, ну, куыдӕй зӕгъон хъыгагӕн, бирӕтӕн нын ацӕуынц, аивылынц нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ зондджын сывӕллӕттӕ фӕсарӕнтӕм дӕр, стыр мегаполистӕм дӕр ацӕуынц, уым баззайынц. Хъӕуы уадзмӕ уым дӕр уой, чъынды не стӕм, фӕлӕ фӕлӕ нӕм иу мӕнӕ махмӕ дӕр куыд уой ӕмӕ сын ахӕм бынат куыд уа нӕхимӕ. Уавӕртӕ, уавӕртӕ, уавӕртӕ. Иннӕ къахдзӕфтӕ куыд уой ӕмӕ дард къахдзӕфтӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ хӕстӕгдӕр фидӕнмӕ афтӕ нӕ фӕнды, куыд ахуыргӕнджытӕ, афтӕ. Ӕрдӕбон загътай, ӕмӕ дам ахуырадон процесс дӕр, стӕй иннӕ наукӕ дӕр кӕрӕдзимӕ мдзу кӕнынц, кӕрӕдзи фарсмӕ цӕуынц, уыйадыл ма гыццыл фалдӕр та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ спорт. Спорт хъуамӕ лӕууа уый дӕр. Мӕнӕн куыд загътой, сӕ фӕлтӕрддзинады тыххӕй цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ къухы цы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд, уыдон цы Мӕздӕджы, цы мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы диалогы гимназийы дӕр, уӕд мӕнӕ футболон академийы та цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ? Зӕгъӕм, Германы ӕрӕджы мӕнӕ уӕ ахуырдзаутӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ацӕудзысты матчмӕ, нӕ? Ӕнӕмӕнгӕй дӕр райсом нӕ аласдзысты ӕмӕ мах дӕр кӕсдзыстӕм. Ахуыргӕнджытӕ дӕр сӕ хъуымӕ семӕ уой ӕмӕ мах дӕр фендзыстӕм уыцы матчмӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр бакӕсдзыстӕм. Уый та, кӕй зӕгъын хъӕуы, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ цавӕрдӕр мӕнӕ практикон ахуыр кӕй хонынц, уый та ахӕм. Ларисӕ, дӕ хорзӕхӕй, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Мӕздӕджы дӕр футбол, футболмӕ сывӕллӕттӕ сӕ цӕст, сӕ цӕстӕнгас здахынц, нӕ? Иу хъӕу дӕр дзы нӕй футболон командӕ кӕм нӕй, ахӕм. Ӕмӕ сабитӕ дӕр куы сырӕзынц, уӕддӕр цы фӕвӕййынц, футболӕй хъазынц, уӕддӕр стырӕй-кӕстӕрӕй. Ӕмӕ Мӕздӕгӕй дӕр нын дзы ис, мӕн ӕрдӕбон аныхас кодтам, дыууӕ лӕппуйы уал бахаудта, фӕлӕ резерв кӕй хонынц, нӕ, ахӕмтӕ дӕр дзы ис, ӕмӕ тынг сӕ фӕнды бацӕуын. Гъер уый у фыццаджыдӕр лӕппуйӕн ӕнӕниздзинад, дыккаг та уый у командӕйы куы фӕкусынц къордӕй, уӕд сахуыр вӕййынц, уӕд ахуыр кӕнынц кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын, кӕрӕдзийы ӕнӕныхасӕй ӕмбарын, нӕ? Уӕд сӕ хӕлардзинад дӕр ныффидар вӕййы. Гъер мах кӕдӕй зонӕм, мӕнӕ советон дуджы лӕппутӕ хъазыдысты кӕддӕр футболӕй, нӕ? Мӕн абон дӕр ма сты лымӕнтӕ. Футбол командӕй кӕм хъазынц, уыдон вӕййынц тынг фид. Ӕмӕ уый фӕрцы, чи зоны, махӕн нӕ адӕм дӕр хӕстӕгдӕр кӕндзӕни, ӕнгомдӕр кӕндзӕни ӕмӕ фидардӕр кӕндзӕни нӕ ӕмбарындзинад, нӕ кӕрӕдзи ӕмбарындзинад. Ирмӕ дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, уӕддӕр мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыди уыцы хъуыддагмӕ. Ома, раздӕр мӕнӕ ныртӕккӕ цы зындгонд футболисттӕ уыдон, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ раздӕр хъомыл кодтой мӕнӕ хуымӕтӕг сӕрмагонд скъолатӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ. Ома сын ахӕм уавӕртӕ дӕр нӕ уыд. Академитӕ сын байгом кӕнӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цыдӕртӕ. Чи уынджы хъазтимӕ у, афтӕ сахуыр. Ныртӕккӕ та ис мӕнӕ ахӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕугӕ, алы уавӕртӕ дӕр дзы ис. Уӕд куыд уӕм кӕсы, раздӕр цы футболисттӕ уыди, уыдон ахӕм, раздӕр цы зындгонд футболисттӕ уыди, уыдон ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ сӕ къухы бафтыди, уӕд цымӕ ныр та куыд у? Уыдонӕн, ӕвӕццӕгӕн, мотиваци кӕй схуыдтат, уый сӕм и. Уӕд ныр уӕдты та алы уавӕртӕ дӕр дзы и, бирӕтӕ ахуыр нӕ фӕкӕнынц. Куыд уӕм кӕсы? Дуг раивта. Ӕнӕ афтӕ зӕгъгӕ нӕй. Советон дуг ацыди, уым уыди идеологи, уым уыдис, зӕгъӕм, патриотизм ӕмӕ ӕндӕр, фӕлӕ ныр та футбол уыдысты. Ныр та футбол сси профессионалон, куыд ӕй загътон, уый. Ӕмӕ мӕнӕ алы ран дӕр, алы Ацы мадзӕлттӕ нӕм ис ӕрмӕстдӕр уымӕн, ӕмӕ суой профессионалон футболисттӕ ныртӕккӕ. Мӕ нӕ сывӕллӕттӕ зӕрдӕргъӕвдӕй. Сывӕллӕттӕ гъо, ӕмӕ суыдзысты. Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй суой нӕ, фӕлӕ ма футбол, мӕнӕ мах афтӕ ахуыр кодтой, физкультурӕ, дам, спортӕй цӕмӕй хицӕн кӕны. Ӕмӕ, дам, физкультурӕ у сыгъдӕг ӕнӕниздзинады тыххӕй, спорт та йӕ къӕпхӕнты тыххӕй куыд хиза. Ӕмӕ, дам, ӕнӕниздзинад ахӕм къӕпхӕнтӕм хизын нӕ хъӕуы, фӕлӕ спорты та, дам, чи бирӕ нӕ цӕрынц сӕ профессионалтӕ, уыдон, дам, сӕхи ӕрыгонӕй хъуамӕ рацӕуой пенсийы. Мӕ футболист уымӕн йӕ цард цас у, ома футболы цас хъазын, ну, дыууиссӕдз азмӕ нӕ, фылдӕр нӕ зонын ӕз ахӕм футболисттӕ. Ну, хъазынц нӕ уый, фӕлӕ Иу фӕстӕ та тренертӕ свӕййынц. Тренертӕ уыйбӕрц нӕ ӕвӕццӕгӕн. Фылдӕр дӕ, фӕлӕ сӕ фылдӕр уӕддӕр свӕййынц. Фӕлӕ уӕддӕр ма уыдонӕн ноджыдӕр исты зонындзинӕдтӕ хъӕуы ӕмӕ исты професситӕ райсын хъӕуы. Уемӕ разы дӕн, фӕлӕ уӕддӕр мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ сывӕллонӕн йӕ зӕрдӕйы куы нӕ уа, зӕгъӕм, мӕнӕ футбол, уӕддӕр дзы нӕ рауайдзӕн ӕрмӕст профессионалон цӕстӕй йӕм куы кӕсӕм, мӕ йыл куы кусӕм, ма сывӕллонӕн йӕ зӕрдӕйы куы нӕ уа, уӕд мӕм гӕсгӕ уымӕй дӕр куы нӕ тырна ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуа, уымӕй дӕр раст дӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы уӕд профессионал дӕр нӕ рауайдзӕн. Куыд хъуыды кӕнын, афтӕмӕй уыдон сты тынг ӕнгом баст. Ну, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уӕддӕр йӕ зӕрдӕйы, йӕ миддунейы цӕмӕ тырна, ууыл кусдзӕни, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ йын уӕд цыфӕнды дӕр ын, цавӕрфӕнды фӕндагыл дӕр ӕй куы кӕна, уӕддӕр нӕ бакомдзӕн, йӕ зӕрдӕйы цы уый кӕндзӕн. Бирӕтӕ афтӕ не сты, бирӕ сывӕллӕттӕ. О, уый та ӕхсӕнад, ӕхсӕнад. Амон, мӕнӕ уый диссаг резерв цӕмӕ зӕгъынц. Мӕнӕ хер фыццаг аз бацыдысты сывӕллӕттӕ, бирӕты сӕ ныййарджытӕ бакодтой, фӕнды сӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ бацой, тырнындзинад алкӕмӕ дӕр и. Фӕлӕ уый ӕнцон нӕу, ӕнцон ахуыр сын нӕ уыдзӕни. Ӕмӕ се ппӕт нӕ баззайдзысты уым. Чидӕр дзы рацӕудзӕни йӕ хуымӕтӕг цардмӕ, ӕнӕуи фӕсурокты цӕудзӕни футболӕй хъазынмӕ. Ӕмӕ уӕд йӕ бынатмӕ чидӕр бацӕудзӕни. Нӕмӕнгӕй дӕр. Ӕнӕ афтӕгӕнгӕ уыдон сывӕллӕттӕ сты нырма, нырма рӕзгӕ кӕнынц ӕмӕ цард ивы, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыдонӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕ миддуне ивдзӕнис. Ӕмӕ алчи йӕ ныййарджыты фӕндиаг кӕм вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ ахӕм ахуыргӕнджытӕ сын кӕй и, ӕмӕ сӕ ныфсджын чи кӕны, ӕмӕ сӕ разӕнгард чи кӕны, ахӕмтӕ сын куы уа, уӕд чи зоны, хорз профессионалтӕ цы Фылдӕр мах рауайдзӕн. ныртӕккӕ стӕм сӕ мадӕлтӕ. Уыдонӕн мадӕлтӕ ныртӕккӕ сты сӕхимӕ. Мӕ бон изӕрмӕ вӕййынц Кӕй ӕрмӕстдӕр зӕгъын ӕй хъӕуы, махимӕ. ӕхсӕвыгон дӕр куы Ӕхсӕвыгон дӕр вӕййынц. ис, о, ахуыргӕнджытӕ Уыдонмӕ семӕ чи уӕлдай вӕййы, цӕстдард уыдон. хъӕуы, ныр афтӕмӕй хъомылгӕнджытыл хӕсывӕрд ис. Тынг стыр хӕсывӕрд. Бирӕтӕ сын тӕригъӕд дӕр фӕкӕнӕм, ирнӕм гыццыл лӕппутӕй мӕ фыццаг куы рбацыдысты махмӕ, уӕд-иу тынг мысыдысты сӕ мадӕлты. Мадам, мамӕ, дам, ӕрмӕстдӕр сабатмӕ хуыцаубоны уындзыстӕм. Мӕ зӕгъын, о, мадам, мадам мын бата чи акӕндзӕн. Ахӕмтӕ дӕр нын бирӕ и. Цӕй уӕддӕр сын хъомылад сын хорз куы сын дӕттат раст хъомылад, ӕнӕмӕнгӕй алзӕр хорз уыдзӕни. Бузныг, абон ӕм кӕй саккаг кодтат, уый тыххӕй. Куыд ӕмбарӕм, афтӕмӕй ахуырад дӕр, наукӕ дӕр, спорт дӕр иууылдӕр иумӕ кӕнынц ӕмдзу, кӕрӕдзи фарсмӕ цӕуынц. Уый ӕнӕмӕнгӕй афтӕ у. Уӕдӕ фӕнды ма мӕ мӕн зӕгъын, нӕ Телевизормӕ кӕсджытӕ ӕмӕ ма уын кӕронбӕттӕны хъусын кӕнӕм майрӕмбоны. Дыууын фӕндзӕм сентябры телеканал Осетия Ирыстоны уыдзӕн хӕрзаудӕн марафон Бӕдойты Зӕринӕйӕн баххуыс кӕнынӕн. Марафон уыдзӕн комкоммӕ эфиры ӕмӕ райдайдзӕн 19 сахатыл. Кӕй уӕ бафӕнда, уымӕн фадат уыдзӕн комкоммӕ эфиры сӕрмагонд банчы хыгъдмӕ ӕхца бахӕссын. Бӕдойты Зӕринӕйӕн баххуыс кӕныныл архайынц нӕ бӕстӕйы бирӕ хъӕппӕрисджын адӕймӕгтӕ. Не ххуысы хай ацы хъуыддагмӕ бахӕсдзыстӕм мах дӕр. Бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Сымахӕн Нӕ ног бузныг. фембӕлдмӕ. Бантысӕт уын. Бузныг.